Nefndum eftirlit með lögreglu telur að ríkislögreglustjóri hefði getað vikið lögreglumanni sem var kærður fyrir barnaníð tímabundið frá störfum. Móðir stúlku sem kærði manninn vill afsögn ríkislögreglustjóra. Bandaríkjamenn eru sagðir hafa gert 12 árás á vopnakerfi Írana. Skiptar skoðanir eru innan bandaríkjastjórnar hvernig eigi að bregðast við spennu í samskiptum ríkjanna. 8 ára telpa sem trans segist verða bæði sár og reið þegar hún kölluð strákanafninu sem skráð í þjóðskrám. Hún fagnar nýjum lögum sem breyta þessu. Formaður laga og mannréttindanefndar Evrópuráðsins segir Ísland þurfa að láta sig alþjóðamál betur varða. Þingfundur ráðsins hefst í Strasbourg á morgun og stendur út vikuna. Robert Plant, fyrirverandi söngvari Led Zeppelin, stígur á sviði í Laugardalnum í kvöld. Í gær voru 49 ár frá því hann spilaði með hljómsveitinni í Laugardalshöll. Komið sæl. Ríkislögreglustjóri hefði getað vikið lögreglumanni sem var kærður fyrir kynferðisbrot gegn börnum frá störfum á meðan rannsókn málanna stóð yfir. Þetta niðurstaða nefndar eftirlit með lögreglum. Lögreglustjórinn á Vesturlandi telur að rannsókn málsins hafi verið ábótavant. Fjallað var málið í fréttum RÚV í fyrra. Þrjár stúlkur kærðu lögreglumanninn fyrir kynferðisbrot. Ein þeirra var stjúpdóttir hans á þeim tíma. Málin leiddu ekki til ákæru. Þetta finnst þú alveg bara óréttlátt og þetta bara vinnubrögðin þeirra eru bara út í hött. Bara að segja frá einhverju svona líka erfitt og svo þegar málið fellt niður, mann líður eins og mann er ekki trúa eins og mann sé að ljúga. Samkvæmt kærunni braut lögreglumaðurinn á Helgu í sumarbústaðferð sem hún fór í ásamt honum, Kíjunu og móður hennar árið 2007 þegar stúlkurnar voru 10 ára. Þá hafi verið hort á klámefni í bústanum. Með í bústanum hafi verið háttsettur embættismaður og eiginkona hans. Sá vann tíma hjá embætti ríkislögreglustjóra. Lögreglumaðurinn gengdi áhrifastöðu innan lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu þegar málið kom upp. Lögreglan á Vesturlandi fór því með rannsókn málsins. Að mati lögreglustjórans á Vesturlandi voru rannsóknarheimildir ekki nýttar. Meðal annars var tölva mannsins ekki skoðuð og símagögn hefði átt að rannsaka betur. Þá segir lögreglustjórinn að eðlilegt hefði verið að yfirheyra hjónin sem voru í bústanum á lögreglustöðinu á Akranesi, en þau voru yfirheyrð á skrifstofu mannsins á vinnustað hans. Til dæmis hefði klámynda áhorfið átt að vera rannsaka því að það alveg klárt brot á barnaverndarlögum að vera með klámynd að horfa á klámyndir með börn. Sá hluti var ekkert rannsakaður. Lögreglumanninum var ekki vikið frá störfum á meðan málin voru til rannsóknar. Hann starfar enn sem lögreglumaður. Og þarna eru þrjár litlar stúlkur að segja frá á móti þraut þjálfuðum lögreglumanni. Þær áttu aldrei breik í þessu máli. Það var bara þannig. Og ég sætti mig ekki við það. Halldóra kvartaði til nefndar eftirlit með lögreglu sem komst að þeirri niðurstöðu að ríkislögreglustjóri hefði getað vikið manninum frá störfum á meðan á rannsókninni stóð. En hann kaus að gera það ekki og eftir mannlífsviðtal við okkur mæðgurnar í maí fyrra að þá reis ríkislögreglustjóri upp og mótmælti mínum orðum og nú það bara staðfest að ég hafði bara rétt fyrir mér. Halldóra hefur sendt umboðsmanni Alþingis kvörtun vegna framgöngu ríkislögreglustjóra. Ég bara vil að ríkislögreglustjóri axli ábyrgð sína á framgöngu hans í þessu máli frá upphafi til enda og hann segi bara af sér. Ekrem Imamoglu bar sigur úr býtum í endurteknum borgarstjórnarkosningum í Istanbul í dag. Kosningarnar voru upphaflega haldnar í mars, þá bar flokkur Imamoglu einnig sigur úr býtum, en AKP-flokkur Erdogans Tyrklandsforseta kærði niðurstöðuna og kjörstjórn boðaði nýjar kosningar. Imamoglu fékk tæp 54% atkvæða og frambjóðandi AKP viðurkenndi fljótt ósigur og óskaði honum til hamingjum. Niðurstaðan þykir áfall fyrir Erdogan en nýrborgarstjóri Istanbul segist reiðubúin til samvinnu við forsetan. Það veldur bæði særindum og reiði að geta ekki fengið að skrá í þjóðskrá nafnsitt í því kyni sem barnið finnur sig í. Þetta upplifun 8 ára stelpu sem í líkama stráks.
Hún og fjölskylda hennar fagna nýjum lögum um kynrænt sjálfræði sem breyta reglum þjóðskrár. Halldóra Rós fæddist í líkama stráks. Henni var gefið karlmannsnafn en hún upplifi sig ekki sem strák. Halldóra hefur oft erfitt félagslega lengi og var að hitta þroskaþjálfa í skólanum. Svo 30. apríli fyrra að þá förum við á fund með henni og fleirum í skólanum. Þá segir þroskaþjálfun okkur bara við höldum að hún sé ekki að upplifa sig í kannski þeim líkama sem hún er. Og þá segir mamma mér líður yfir bara meira sem stelpu heldur sem strák. Þetta var bara í, svona kringum 20. maí fyrra. Og hún var búin að finna nafnið Halldóra í júní og hún var búin að taka ákvörðum þú hún hætti í fyrsta bekka, hún myndi koma sér stelpu um haustu í annar bekka. Við sáum rosalega mikla hegðunarbreytingu þegar við leifum henni að vera hún. Bara miklu frjálsari og bara glæðara barn, bara hamingjusum, bara afskaplega gaman að geta bara verið með henni svona og aðstóðan og stuttana. Og maður líður bara sjálfur rosalega vel líka að bara sjá barnið sitt bara glatt og ánægt. Og þá bara getur bara lífið bara gengið vel. Þau Birna og Elvar hafa ekki getað skráð nafnið Halldóra í þjóðskrá. Hún er skráð sem Höskuldur Hólmur þjóðskrá og þetta veldur okkur miklum ama vegna þess að við fyrir að helskja þessu stöðuna og þau geta ekki breytt vegna þess að þjóðskrá skrifar alltaf yfir kerfið. En þegar ég kom fór í annar bara þá kallum við sömur meiri. Með gamla nafni? Já. Hvernig finnst þið þegar fólk kallar þið með gamla nafninu? Mjög illa. Verður þið svona einhvern veginn sár? Og reið. Og reið líka? Mjög reið. Til dæmis ef við sem að sækjum einhver sumarnámskeið núna í sumar þá var allt með Höskuldur og ekkert með Halldóra og ég þurfti alltaf að setja einn útskýringu. Við reynum að fara á staði meina það sem þetta ekki, kemur ekki upp á. Þetta er bara að hafa áhrif á ykkar líf. Já, alveg. Við þurfum alltaf að passa allt, veist. Við þurfum alltaf að passa að það er verður engin óhöpp eða misskilningur. Það verður aldrei rugningur á nafni en eitt þannig. Við þurfum alltaf að passa. Þetta er alltaf ótrúlega álaga þurfum alltaf að passa upp á. En bráðum fær Halldóra sitt réttanafn skráð í þjóðskrá því lögum kynrænt sjálfræði voru samþykkt á Alþingi á þriðjudag. Hún á ammæli eftir tvær vikur og við ætlum að stefna því að vera búin að breyta þessu fyrir ammæliðinnar. Bandaríkjamenn gerðu 12 árás á vopnakerfi Írana eftir að Írans her skaut niður mannlausan bandarískan dróna í síðustu viku. Fjölmiðlar vestanhafs greindu frá þessu í morgun en ekki hefur komið fram hversu umfangsmikil árásin er. Bandaríkjaforseti var til viðtals í fréttaskýringaþættinum Meet the Press. Hann var spurður ummæli sín þar sem hann sagðist hafa hætt við loftárásir á Íran með 10 mínútna fyrirvara. These are sort of ready-made plans. Sure, we have many of them. Oh, I have so many targets you wouldn't believe. Right. We have targets all over. Það virðast vera skiptar skoðanir innan bandaríkjastjórnar það hvernig eigi að bregðast við. Trump staðfesti það í viðtalinu. I have two groups of people. I have doves and I have hawks. Yeah, you have some serious hawks. I have some hawks. Oh, yeah. John Bolton is absolutely a hawk. It's up to him. He'd take on the whole world at one time, okay? But that doesn't matter because I want both sides. Utanríkisráðherra Íran sagði á Twitter í dag að Trump hafi næstum látið gabba sig í stríð af B-liðinu. Þar á hann við þjóðaröryggisráðgjafan Bolton ásamt leiðtoga helstu vinaþjóða Bandaríkjanna í Miðausturlöndum, krónprins Sádi Arabíu og forsætisráðherra Ísraels. Bolton var í heimsókn í Jerúsalem í dag þar sem hann tjáði sig spennuna í samskiptum við Íran. No one has granted them a hunting license in the Middle East. As President Trump said on Friday, our military is rebuilt, new and ready to go. By far the best in the world. Bandaríkjaforseti segist ekki vilja átök heldur aðeins komi í veg fyrir að Íranir framleiði kjarnorkuvopn. We expect that the new sanctions President Trump referred to in preparation for some weeks will be announced publicly on Monday. Stay tuned. Forseti íranska þingsins sagði í dag að bandaríkjamenn ættu að átta sig á því að sá sem sækist eftir samtali eigi ekki að beita hótunum og refsiaðgerðum. Ásakanir og hótanir hafa nú gengið á víxlum hríð en hvað gerist næst? It's quite possible that this will continue for a while. I would never rule out the possibility for either a diplomatic process to come out of this or further escalation. Right now
both are possibilities and both might happen, actually. Stærsta timburhús landsins sem hýsa mun Hafrannsóknarstofnun rís nú við Hafnarfjarðarhöfn. Bæjarstjórinn bindur vonir við mikla uppbyggingu á hafnarsvæðinu í kjölfarið. Hafrannsóknarstofnun flytur starfsemi sína í nýja húsið í haust og skipað bryggju. Þá munu 120 til 150 mann starfa í timburhúsinu. Það er búið að vera alveg stórkostlegt að sjá þetta hús rísa á bara örfáum mánuðum og mér sýnist þetta stefnir í að verða gullfallegt hús og verða mikil bríði hérna höfninni og í bænum. Bærinn fagni komu stofnunarinnar. Undanfarna mánuði hefur verið unnið að rammaskipulagi á hafnarsvæðinu og verða niðurstöður kynntar í næstu viku. Við vitum það að hafnarsvæði eru í nágranna löndum og evrópskum borgum heitustu reitirnir eins og maður segir stundum og við bindum mikla væntingu við að þetta svæði muni verða eitt af þeim. Framkvæmdastjóri verkefnisins segir framkvæmdir hafa gengið vel en hafist var handa við að reisa bygginguna í janúar. En af hverju var nota timbur? Það eru tvær megin ástæður. Það er hraðin, byggingahraðin, en svo er það ekki síður ástæða að þetta er umhverfisvæn bygging mjög. Þetta eru svokallaðar cross-límdar tréeiningar og þær eru fluttar inn frá Austurríki. Möl er notuð á hverri hæð sem hljóðeinangrun en jafnframt til að þyngja húsið. Það er 4100 fermetrar stærð og 5 hæða. Það er bakhús þarna þar sem eru fristir og kælar. Neðsta hæðin er mötuneyti og fundarsalir, móttaka. Önnur hæðin fer mest undir rannsóknarstofur. Einnig verður þarna sjávarútvegsskóli Sameinuðu þjóðanna. Og síðan eru það þá þrjár efstu hæðnar þær fara mest undir skrifstofur. Já, við búumst við því að seinni hluta októbermánaðar, næstkomandi, komi Hafró í til Hafnarfjarðar, merkisdagur og verður skemmtilegt. Þingfundur Evrópuráðsins hefst á morgun og á Ísland þar þrjá fulltrúa. Formaður laga og mannréttinda nefndar ráðsins segir vinnuna þar fá mun meiri athygli annarstaðar í álfunu en hér. Evrópuráðið er samstarfsvettvangur 47 aðildarríkja og er það nú orðið 70 ára. Ísland á þrjá fulltrúa á þinginu, frá Pírötum, Vinstri grænum og Miðflokknum. Það samanstendur að tveimur lykilstofnunum og það er ráðherraráð Evrópuráðsins og svo Evrópuráðsþingið sem að ég er hluti af sem sagt. En svo er kannski frægasta stofnun Evrópuráðsins og þetta mannréttinda dómstóll Evrópu og sáttmálin sem að hann sér að standa vörðum. Þórhildur Sunna hefur verið formaður laga og mannréttinda nefndar Evrópuráðsþingsins í heilt ár og verður áfram út þetta ár. Það er ótrúlega gefandi en líka mikil ábyrgðarhlutur að vera formaður í þessari nefnd. Það er mjög mikið sem gerist þar. Flestar svona umdeildustu skýrslurnar og ályktanirnar sem að fara gegnum þingi komi gegnum okkar nefnd. Þingfundur Evrópuráðsins hefst í Strasbourg á morgun og stendur út vikuna. Kosið verður á milli utanríkisráðherra Belgíu og Króatíu sem báðir sækjast eftir stöðu aðalritara. Það sem að mér finnst leiðilegt gagnvart Íslandi er að þetta fær töluvert meiri athygli annars staðar í álfunni. Hvað er að gerast í Evrópuráðinu? Það skiptir töluvert meira máli. Fólk lætur að sér varða hvað Evrópuráðið segir hvernig staðan er. Við erum kannski upplifað fyrst núna í kjölfar landsréttardómsins að það hefur veruleg áhrif á Íslandi. Hvað Evrópuráðið er að gera? Hvað Evrópuráðið hefur okkar réttarríki, okkar mannréttindi að segja? Og kannski lærum við þá að því að það skiptir máli að vera á staðnum, taka virkan þátt og sýna því áhuga sem er að gerast í Evrópu, það mun og endar að koma til okkar og hafa áhrif á okkur. 4 ár eru síðan fyrsta skóflustungan var tekin að hofi ásatrúar félagsins í Öskjuhlíð í Reykjavík. Allsherjargoði segir að framkvæmdin hafi verið sett í bið meðan félagið afli sér fjár. Reykjavíkuborg úthlutaði ásatrúafélaginu lóð árið 2006. Fyrsta skóflustungan var tekin 9 árum síðar. Tafir urðu við undirbúning lóðarinnar meðal annars vegna veitumála og hafist var handa við að byggja húsið árið 2017. Nú hafa framkvæmdir verið settar á bið og segir allsherjargoði ástæðan að vera að félagið vilji hafa efni á verkefninu og því byggja í áföngum. Stemmt er að því að skrifstofa og félagsaðstæða verið tilbúin í vetur. Það sem hefur kannski tafið okkur helst er það að þegar að peningar kláruðust eða voru að klárast að þá var okkur sagt upp af bankanum okkar því að hann hafði fengið það prinsip að lána ekki fé til trúarbygginga og bankakerfi hefur verið afskaplega erfitt fyrir okkur þó að við sem myndi ég segja best rekna trúfélag á Íslandi og höfum góða greiðslugetu. Samkvæmt formanni skipulags og samgöngur á sporgarinnar á byggingarleyfið að gilda í 2 ár frá því að framkvæmdir hefjast en hægt er að sækja framlengingu á því að framkvæmdir stöðvast af einhverju ástæðu. 4 ár eru síðan fyrsta skóflustungan var tekin.
Gert er ráð fyrir að heildarkostnaður verði 280 miljónir, en kostnaður til þessa 150 miljónir. Hilmar segir að húsið verði fyrst og fremst menningarhús, félagið hafi varðveisluskyldu vegna menningararfs Ásatrúarfélagsins. Þá verði þar til að mynda fyrirlestrar og tónleikar, þó sé ekki ljóst hvenær húsið verði fullklárað. Ég er að vona ef okkur tekst að komast að þessari hópfjörmögnu sem við höfum verið að skipuleggja síðan í vor, að þá ættum við að geta í besta falli klárað næsta ári, en það geta tekið 2 ár. Ungir vísindamenn á Húsavík rannsaka nú hvort hvalaskoðun hafi áhrif á líðan hvala. Þau safna sýnum úr blæstri hvala með dróna. Tom Grove vinnur nú að rannsóknum fyrir doktorsverkefni sitt frá Edinborgar Háskóla. Til þess hefur hann fengið fleiri vísindamenn í lið með sér og rannsaka þau meðal annars magn streytuhormónsins kortisóls í hvölum. And generally, when you get stressed out, the levels of cortisol in your body increase. So we thought, right, well if whale watching boats are causing stress to whales, then maybe we can look at changes in cortisol before and after an encounter. Í sumar stefnaðu á að safna 100 sýnum úr hvalablæstri ásamt því að fylgjast með atferli hvalana bæði af sjó og héðan frá landi. Fleira hefur áhrif á magn kortisóls í líkamanum en stress og því mikilvægt að safna sem flestum sýnum til að fá nákvæmar niðurstöður. Þau stóla á gott veður í sumar því kjör aðstæður þurfa myndast svo sýni náist. So we actually use a drone with petri dishes attached to it, fly it through the whale breath, fly it through their blow and collect these blow samples. And we do that before and after whale watching encounters. Sýnin tekur hann svo með sér til Edinborgar þar sem hann vinnur úr þeim í vetur. Hann segist bjartsýnn á að niðurstöður fáist fyrir árslok 2020. Þá segist hann fylgjandi hvalaskoðun og telur gott samstarf við hvalaskoðuna fyrirtæki mikilvægt. So I don't want it to negatively impact the industry, but I really hope that if we do find that there is a big impact, that we can work with the companies so that they can change their practices slightly. Ár er liðið frá því að 12 tælenskir fótboltadrengir festust í helli ásamt þjálfara sínum. Þess var minnst í Tælandi í dag. Stjórnvöld segja þörfa á að bæta aðgengi við hellana en ásókn ferðamanna hefur stór aukist. Á þessum degi fyrir árið síðan festist fótboltaliðið inn í Tamluang hellinum í norðurhluta Tælands. Fljótlega var heimsbyðin farin að fylgjast grannt með örvæntingafullri leita drengjunum sem svo fundust 10 dögum síðar. Já, við ætlum að fara aftur í þessa frétt. Á þessum degi fyrir árið síðan festist fótboltaliðið inn í Tamluang hellinum í norðurhluta Tælands. Fljótlega var heimsbyðin farin að fylgjast grannt með örvæntingafullri leita drengjunum sem svo fundust 10 dögum síðar. How many of you? 13. Brilliant. Björgunin var gríðarlega flókin og aðstæður erfiðar. Hátt í 100 vel þjálfaða kafara þurfti til verksins og einn þeirra, tælenski kafarinn Saman Gunan, lést í aðgerðunum. Þann 10. júlí 17 dögum eftir að þeir festust voru svo allir komnir út heilir á húfi. Í dag mættu 9 þeirra og þjálfarinn á hátíð til þess að minnast björgunarinnar. Þeir og 4000 aðrir tóku þar þátt í maraþoni sem borgar yfirvöld á svæðinu skipulögðu ásamt fleiri viðburðum. Tilgangurinn var bæði að minnast björgunarinnar og safna fé til þess að bæta aðgengi við hellana. Eftir að hafa vakið heimsathygli hefur aðsókn ferðamanna stór aukist. Robert Plant heldur tónleika í Laugardal í kvöld en í gær voru 49 ár frá því hann spilaði í Laugardalshöll með félögum sínum í Led Zeppelin. Hann lofar töfrum í kvöld. Led Zeppelin kom að fyrstu listahátíðina hér 22. júní 1970 og heldur tónleika sem enn lifi fersku minni þeirra sem þar voru. Enda hljómsveitin þá komin vel á leið með að vera einn áhrifamesta rockhljómsveit sögunar. Plant hélt aftur tónleika hér á landi 2005 En nú, nánast upp á dag, 49 árum eftir fyrstu heimsóknina, er hann kominn aftur. Það var leikur í honum þegar Rúf hitt hann í miðborg Reykjavíkur í dag.
Hann segist muna lítið eftir tónleikunum fyrir tæpri hálfri öld, en meira eftir því að háskólanemar tóku virkan þátt í að undirbúa tónleikana. Og hann muni líka vel hversu gott það hefur verið að koma hingað. It was a feeling of liberation, really. It was a tough time. There was a lot of tension and stress throughout America and Europe, and it was remarkable to land in a place that I'd never even imagined coming to, and finding out that the university was actually getting involved in helping us to make our gig work. So, I mean, that was a real feeling of some, for our new world that we were trying to build, I thought that was a fantastic signature. Hljómsveitin Led Zeppelin var stofnað árið 1968 en hætti störfum 1980 við andlát trommuleikarans John Bonham. Engu að síður er hljómsveitin enn meðal þeirra áhrifamestu. Well, first of all, it didn't wreck itself visibly to the great world out there because it's faded and expired. So it didn't just carry on until it was drab crap. And more importantly than anything, really, I think that the substance of the music, the craft, was amazing. Combination was ridiculous, and I mean, people can play stuff really great, but they can't create the weave. Some people can, some people can't. We had a weave for a while. And a magical chemistry between those four individuals. Sure, that's the warp and weft of magic, yeah. Plantuðu starra hljómsveitana The Sensational Space Shifter sem spila með honum í kvöld í nokkur ár. Hann segir að í kvöld verið gamalt og nýtt á dagskránni og það verður töfrar. I travel through West Africa, North Africa. I've been through the Misty Mountains a million times and we cook up a real, we have a cauldron from the sagas and I just, between us all we just throw some magic stuff in it and it sparkles. Og viðtalið við Robert Plant verður birt í heildsinni á vef okkar ruf.is. En þá verða veðrið, vestlægar áttir verða ríkjandi næstu daga á landinu með skýjuðu veðri og 10-14 stiga hita vestanlands. Þegar austar dregur verður veður hins vegar öllu bjartara og hlýrra. En reikna má með að hiti fari nokkuð víða yfir 20 stigin. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar hér og eftir. En myndbandsdómgæslan á HM kvenna í fótbolta var áberandi í dag. Hún kemur meðal annars fyrir í íþróttafréttum kvöldsins. Leikmönnum Kamerún var nóg boðið í viðureiksinni við England í 16. úrslitum HM í dag. Þeir eru greinlega ekki fylgismenn myndbandsdómgæslunar. Íslandsmótin í holukeppni golfi lauk á Akranesi nú undir kvöld. Og það var leikinn fótbolti í efstu deild kvenna og í efstu deild karla á Íslandi í dag sem á yngsta kynslóðin sýndi flotta takta helgina. Þetta á margt fleira í íþróttum hér á eftir. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Nefndum eftirlit með lögreglu telur að ríkis lögreglustjóri hefði getað vikið lögreglumanni sem var kærður fyrir barnaníð tímabundið frá störfum. Móðir stúlku sem kærði manninn vill afsögn ríkis lögreglustjóra. Bandaríkjamenn eru sagðir hafa gert 12 árás af vopnakerfi Írana. Skiptar skoðanir eru innan bandaríkjastjórnar hvernig eigi að bregðast við spennu í samskiptum ríkjana. 8 ára telpa sem trans segist verða bæði sár og reið þegar hún kölluð strákanafninu sem skráð í þjóðskrá. Hún fagnar nýjum lögum sem breyta þessu. Formaður laga og mannréttindanefndar Evrópuráðsins segir Ísland þurfa að láta sig alþjóðamál betur varða. Þingfundur ráðsins hefst í Strasbourg á morgun og stendur út vikuna. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og alltaf á ruf.is. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl.